МагӀирукъун унге абунани, магӀирукъун нуж щиб гьабизе? Айил амиш бугеб шаригӀаталъ, зигара гьабуна лъугӀаран иш. Щиб гьабизе нуж гъуре? Щиб гьабизе? Гъозул мокърокь бугеб хъанхъаги, гъозул гъуба бугеб простыня чороклъун букӀана, абун гъой гъоркьи, вай, гьазул гьал баллонал гъоркьиса гьарурал дай руго кьвагьун бугилан абизе карагьатал гъоркьи балагьизе гури. Нуж уриха дица бицун жоялда. КидалъигӀан гьаб басриял гӀадатаца гӀадамал кӀвазе ругей? КидалъигӀан гьаб жо лъугӀизабун щун буго гьаб жо? Рин гьабулеб бакӀалдаги, яс абизе вачӀараб мехалъ гьабго чи вачӀанани, жидер яс къорола иш 10 вачӀине ккола, 20 вачӀине ккола абун. Дир гьари буго, руччаби, кигӀан халалъананиги, нуца малъара гьабе. Нуца малъара гьабичӀони нужерги дие кӀудияб рахъ ккезе буго. Нужер лъаяб жо. Дица нужер магӀарухъ жаниги вачӀун, магӀирлъи цони чӀуй чев нахъе гъол дица ахирал нуж. Нужер лъаяб цӀакъ кӀудияб рагъ буго нилъер. Ва дуца гӀезабеха 200 000, 300 000 гъуш чи хвараб мех кьеялъ щиб кьезе бугеб? Дица нужеда бицунеб бугури, мажгитги биххун гьабулеб жо букӀуна нух. Нухги биххун мажгит гьабуларо. Нух гьабулеб мекъалдаги нух кьезе гъурущ гьечӀунани, мажгиталда кьезеги гьечӀунани, ва руччабаца гӀодобазищха бугеб? Хвараб дица гьарулеб буго, хвараб мехалъ хаду гьабизе тарабщина гӀарац къватӀиб бахъе, херал чагӀи, нужеда хаду гьабизе гьечӀо гьеб. Кьобалес кьобай, мажгит балес мажгит бай, щивав чияс жинца-жинцаго бай. Лъималги тӀаме, лъималазе гӀарацги кье, хӀалтӀизе тӀаме. Хвараб мех хаду гьабизин нахъе тоге. МацӀалги гьаризе. Нух тӀадан дикараб мех дир щиб хӀал буго абун абуларо, чи дир рокъовеги вачӀун, дир дубаса чакарал таргьаги босун уна. Цоги бакӀалда бицен букӀана магӀирукъоб, руччабазул хабар бицун вугин нужеда ккоге. МагӀирукъоб хабар бугеб бакӀалда дова ан буго, пуланай цо гӀадан какулей йикӀун йиго, руччаби нужеца. Вай гӀадан ячӀун йиго кӀудияб хӀерчги босун, хинкӀалги гьарун, тӀад кадушкаги хӀанги добги лъун, бищун какулей йикӀаралъ кутакалда кьабанила. БичӀчӀун йиго нужеда. Ва нилъер махсара буго, дица гьаб руччабада абизе нужеца щай ватулеб? Нужеда бажарулеб жо руччабазе гӀадлу гьабун. ЧӀужу рокъо чӀезабун бажаруларищ нужеда ва? Ва гьеб жо руччабада дун кӀалъаз дис щиб, гьеб жо бугохъали нужее бугеб жо. ЧӀужуялъе гӀадлу гьабихъали кӀолеб батанани. Мун Аллагьас тӀатун вуго. Аллагьас Къуръаналда абун, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ар-рижалу къаввамуна гӀалан ниса». Руччабазул жавабги кьолел, руччабазда тӀад битлъехъизеги гьабулеб, гъол къартӀан ккунги чӀезарулел чи ругила бихьиналилан абун. Ва нужеда буго хали гӀайиб. ЧӀужу кив ине йигин дуда лъачӀунани, магӀарухъ иш ине йиги, къватӀи иш ине йиги, гьани иш ине йиги лъачӀуни, лъица тӀалаб гьабизе бугеб? Гьеб нилъеда иш гъерелъул гӀайиб. Дица абулеб битӀараб МухӀаммад, гьедин гьечӀо теб жо. Гьедин гьечӀони кин ваце букӀине бугеб? Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.